Horas ma hubanta haganupan kuria GKPS Bogor. Selamat hari Minggu, anjaha selamat pesta inang ma hubanta sadari on. Parlobei isise hanami orang tua nami lansia, Inang Naomi, Bapa, pemuda, sonai homa age niombah nami sekolah minggu, horas ma hubanta haganupan. Sadari on bani tanggal 7 Maret 2021, irayahon hita do ulang tahun Inang GKPS, sekaligus mamestahon perayaan Minggu Seksi Inang. Malas uhurta, domma jongjong Seksi Inang na pa-63 tahun i GKPS. Malas uhur, anjaha totap ma hita riap mangolobkon, anjaha mandukung hajongjongan ni Seksi Inang marhitei ibadahta bani panorang on. Halani ai, Bapa Inang, masukkononta ma ibadahta, pasirsir hita ma dirinta na laho mangalo-alo parroh ni Tuhanta. Masukkononta ma barisan prosesi, ase jongjong ma hita, mandoding ma hita Haleluya nomor 471, ayat 1 das hubani 3, na pansing, na pansing. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Sai pujionku do Jahowa bani sagala panorang, tongtong do puji-pujianni ibagas pamanganku. Marhitei Jahowa do marmega-mega tonduyhu, ibogei halak na mandoyuk ma, ai gabe malas ma uhurni. Hasomani nasiam ma ahu pabanggalhon Jahowa. Sai rap ma hita patimbulhon goranni in. Hupindahi do Jahowa, anjaha ibalosi do ahu, ipaluah do ahu humbani sagala habiaranku. Mangkawah ma nasiam hu Bani, ase minar nasiam, gabe lang tarmela bohi nasiam. Dilo-dilo do halak na masombuh on, itangihon Jahowa do ia, anjaha ipaluah do ia humbani haganup hasosakanni. Marjaga do malekat ni Jahowa inggot bani na mangkabiarisi, anjaha ipaluah do sidea. Dai anjaha tonggor nasiam ma dear ni layak ni Jahowa. Martuah ma halak na martenger ni uhur Bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Jahowa, sai pujionnami do Ham bani hotak hamuliaonmu. Ham do simada goluhnami, janah holongmu lang ongga marpunsa bani ganup panorang. Ham ale Tuhan, Sangap do goranmu i tongah-tongah ni kuriamu, na marpesta Minggu Inang sa-GKPS bani panorang on. Marhitei goran ni Anakmu Jesus Kristus, roh hanami marsombah hu Bamu. Amen. Amen. Hundul ma kuria. GP Dosa Hamarsikan na malungun salpu do. Ham pasirsir malas uhur, sondangmu manggoki in. Mandoding ma hita pujian Sai Marmegah-megah. Sai marmegah-megah hita pasangapkon Tuhan in. Sai mangerbang songon bunga uhur na sai tong torang. GP Dosa Hamarsikon na malungun salpu do. Ham pasirsir malas uhur, sondangmu manggoki in. Haganupan na tinompa patalarhon sondangmu. Haganupan na ibabo mandodingkon goranmu. Jumap haganup harangan na i laut i dolog in. Mardalan pe mardilo, rap laho pasangapkon Ham. Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Lukas 6 ayat 36 das hubani 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam ma, ase ibere bani nasiam. Parsuhatan na madear, na nionjat, na nidugur, anjaha na pinajunjun bereonni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam do, suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon hatamu ai. Amen. Hata ni Jahowa na mambahen malas ni uhur, ronsi paluahkon ganup na porsaya humbani ganup dosa, malas uhurta. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 205, ayat 1 pakon ayat 2, Hata ni Jahowa. Hata ni Jahowa, sipadame jolma, hagoluhan in, in malas ni uhur, na pangapkon uhur, na marhon hita jongjong. Paunduk hita ma uhurta, sopotkon hita ma dosanta i lobei-lobei ni Tuhanta parholong in. Ham ale Tuhan, roh do hanami nuan hu lobei-lobeimu, mangakuhon ganup hahurangan pakon dosanami, ibagas na marpangarapan bani holong ampa idop ni uhurmu hubennami. Ham ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami marhitei uhur, parsahap, sonai pakon pangabaknami. Hotop do hanami irajai gobir, tarlobih mandompakkon jangin ni pandemi COVID-19 on. Gariada, lupa use hanami, Ham do sirajai ganup na masa na i tanoh on. Hurang do hanami marondos hu Bamu, tapi uhurnami do tongtong ipaboan-boan hanami. Ham ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami marhitei uhur, parsahap, sonai pakon pangabaknami. Tongon, gati pitah dirinami do hansa ipingkirhon hanami. Hape, buei do hasoman na manaron halani na masa on, na terancam bani sipanganon halani domma magouan pansarian. Hape, dilo-dilomu hubennami, ai ma ase sari do hanami bani hasomannami. Ham ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami marhitei uhur, parsahap, sonai pakon pangabaknami. Ambah ni in, gati ope lansei hanami pasal dirinami, ase tongtong namin jaga janah intei bani ganup na masa on. Gati do lang isadari hanami, domma ibere hanami dirinami, gabe parhiteian ni wabah parnaboritan on. Janah hurang do pangarusionnami pasal haporluan ni simbuei. Ham ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami marhitei uhur, parsahap, sonai pakon pangabaknami. Gati do homa hanami marungut-ungut, halani lambin ari, lambin tambah tongtong hamaholon na idompakkon hanami. Urah do hanami mansalahkon hasoman, sonai sindohornami, age keluarganami. Ham ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami marhitei uhur, parsahap, sonai pakon pangabaknami. Sonari, iboban hanami do haganup dosanami in hu lobeimu. Irik mangakuhon, na sirsir do hanami pabayuonmu, ase boi hanami mandalankon hatamu. Janah bere Ham ma Tonduymu, laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhurmu bennami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapon ni dosanta. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardosa, anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layak halani idop ni uhurni, hinorhon ni panobusion na ibagas Kristus Jesus. Ia do ipajongjong Naibata, gabe hitei pardearan marhitei haporsayaon bani darohni. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Dokah anjaha manipat ari susah do au, mangkawah do au halani sihol hin, kawahkon Ham ma au, Ham Naibatangku. Puji hita ma Tuhanta, Haleluya nomor 436, ayat 1 pakon ayat 2, Sadiha Dokah Nari. Sadiha dokah nari, Ham Naibatangku, layur manipat ari, susah do au. Sadiha dokah nari, paimaonku, pakawahmu hubangku siholan au. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das hubani 40. Ibasahon hita secara responsoria. Jadi nini Jesus ma, maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu, humbani gok ni uhurmu. Hubani gok ni tonduymu, ampa hubani gok ni pikiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei, na paduahon on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu, doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah, pakon hata ni nabi-nabi. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Sisada angkula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na sombuh bayak dos do in bani Tuhan, seng dong ilioi isarihon do tong. Haleluya. Mandoding ma hita Haleluya nomor 446, ayat 1 pakon ayat 2, sisada angkula do hita ganup. Sisada angkula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na sombuh bayak dos do in bani Tuhan, seng dong ilioi isarihon do tong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Torop ma Jesus ulang on mandur, ase tabuh marbuah na ramos. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang, sonari masukonta ma bani acara khusus, ase ibasahon hanami ma. Na parlobei mambasa surat tongosan humbani pimpinan sinode. Na paduahon, pesan perayaan Pesta Minggu Inang perwakilan lansia. Na patoluhon, mambasa puisi. Na paopatkon, kor seksi inang GKPS Bogor. Na palimahon, tonggo syafaat atap pe tonggo pangapition. Gereja Kristen Protestan Simalungun, nomor 081/3/PS/2021. Hal tonah ni pimpinan sinode bani Minggu Inang GKPS dan Hari Perempuan Internasional 2021. Pematang Siantar, 7 Maret 2021. Na hinaholongan haganup kuria GKPS, tiba pengantar jemaat bani ianan ni bei. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Selamat Minggu Inang GKPS, pakon Hari Perempuan Internasional ma bani nasiam. Bani na torus hita mardalan, mandompakkon panorang na borat on i tongah-tongah ni negaranta, sonai dunia on, sihol do uhurta sadari on, mamestahon pardingatan parjongjong ni seksi inang GKPS pa-63, na ipadomu pakon Hari Perempuan Internasional. Sadalan hujai, ipakei hanami panorang on, padaskon tonahnami hubani nasiam kuria ni Tuhan, na marmalas ni uhur sadari on. Na parlobei, age pe i tongah-tongah ni hamaholan ampa situasi na borat ope hita mamestahon Minggu Inang GKPS dan Hari Perempuan Internasional, hinorhon ni pandemi COVID-19, talup do hita sadari on manonggohon haganup inang, tarlobih inang GKPS, irik martarima kasih bani holong na tongtong ipataridahkon sidea bani goluh ni siganup ari. Somalni, sadari on marpesta do hita, marhasoman bage kegiatan, olat ni na tarbahen hita bei, tapi domu hubani pandemi coronavirus na mambatasi langkah pakon jarak sama hita, lang ope tarbahen hita marpesta songon na somal. Tapi pos do uhurnami, pesta Minggu Inang ampa Hari Perempuan Internasional sadari on, totap do boi pataridahkon hasadaon pakon pangidangion na marbuahkon hadearon, songon na hinatahon ni tema kegiatan GKPS tahun 2020 das hubani 2025. Paduahon, talup do hita martarima kasih hubani Tuhan, na dob mangkaporsayaon Seksi Inang GKPS, gabe parhiteianni mandalankon horja pangidangion i kuriani na saindokah. Hajongjongan gabe inang ai ma sada pandiloon, na humbani Naibata laho patorsahon, paulihon, pakon pataridahkon holong i tongah-tongah ni kuria, tarlobih rumah tangga. Rap pakon inang, ganupan horja boi do lambin urah. Uhur na horsang, gobir, maruntol, janah galek, jumpahan pangarapan pakon gogoh na bayu do anggo marhasomankon inang. Ase horja pakon tanggung jawab ni sahalak inang lang na urah, janah hampung, tarlobih bani jaman milenial sonai homa pandemik nuan on. Hansi pe sonai, pos do uhur, paboa totap do ipargogohi Tuhan haganup inang GKPS mandalankon pandiloonni. Isolasi atap pambolation na maningon idalankon hita domu hubani protokol kesehatan nuan on, boi do homa gabe sada kesempatan banta laho mangidah sonaha argani parsaoran pakon hasadaon i tongah-tongah ni rumah tangga marhite kebersamaan mangkorjahon bage ni horja na madear. Patoluhon, malas do homa uhurta, paboa dob iberlakuhon tata gereja GKPS na baru, marhite sidang Sinode Bolon pa-44. Maronjolan bani tata kerja ni seksi kategorial, domma irasmihon goran ni Seksi Wanita GKPS, gabe Seksi Inang Gereja Kristen Protestan Simalungun. Tontu domma bagas ipikirhon pakon itulimati hita pasal perubahan ni goran in, janah i atas ni haganup ai, sada do na gabe tujuanni, ai ma sonaha ase lambin torsa mardalan horja pandiloon ni seksi on laho marhasadaon, marsaksi pakon mangidangi i tongah-tongah ni kuria in. Pos do uhurnami, ibagas malas ni uhur na humbani Tuhan do nasiam marpesta sadari on, janah totap do hita ipasada ibagas tonggo pakon panrahut ni holong na humbani Tuhanta. Salam pakon tonggo, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Pajar Purba, Ephorus, ditandatanganin Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal, ditandatanganin. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Selamat hari pesta inang ma ganupan inang i gereja GKPS Bogor on. Au sebagai inang lansia ibere kesempatan mambahen hata kesan-kesan bani pesta wanita, pesta inang sadari on. Anggo bani tahun-tahun na lewat, ibaen do i gereja. Tapi halani pandemi, lang ibaen i gereja. Tapi ai pe lang mangurangi kemeriahan pesta inang. Ibahen do lomba-lomba macam-macam. Peragaan busana, solo, pakon na legan-legan ma. Mudah-mudahan ma tahun na laho roh boi hita marpesta inang i gareja, mudah-mudahan gareja pe domma salosei. Jadi semangat ma hita. Age pe ibahen secara sederhana melalui video, tapi lang marpangurangi pesta wanita on. Jadi sehat-sehat ma hita ganupan. Adong piga-piga halak na masa kesembuhan, boi sembuh. Ase hita sehat-sehat haganupan. Sonai ma, tarima kasih, salam sehat. Amin. Shalom. Horas ma hubanta ganup inang i kuria on. Patut hita mangkatahon terima kasih bani Tuhan, halani dihut do hita inang on ipakei melayani ibagas kuria ni Tuhan marhitei pesta Minggu Wanita. Andohar ma marhitei Minggu Pesta Wanita on, lambin tambah haporsayaonta, anjaha lambin marbuah haporsayaonta marhitei hata ni Tuhan. Marmulia ma goran ni Tuhan i rumah tanggata bei, marhitei na tambah pambotoh ni inang bani hata ni Naibata na laho iterapkon hubani keluargani. Tarima kasih bani pengurus na dob mambahen acara on boi mardalan bani masa Covid on. Selamat marpesta wanita ma bani hita haganup inang sa-GKPS. Horas, salam sehat. Shalom ma hubanta haganupan. Khusus banta inang, selamat ulang tahun seksi inang ma ibanta i kuria on. Tarpuji ma Tuhan bani haganup horjanta. Songon na ibotoh hita, paima adong seksi inang i GKPS, dong do humpulan ni parinangon na mambidangi parinangon, ai ma igoran Humpulan Parinangon Protestan Simalungun, singkatan ni HPPS. Mardalan ma humpulan on martahun-tahun, janah meningkat ma age pelayanan pe. Bani sada panorang, jadi berbentuk seksi ma humpulan on, igoran ma Seksi Wanita GKPS. Tapi bani tahun 2020 sanggah Sinode Bolon, berubah ma use goranni Seksi Wanita GKPS on menjadi Seksi Inang i GKPS. Patut hatahononta tarima kasih hubani Tuhan in, halani boi pe hita markegiatan ibagas tahun on, marpesta inang, hassi pe lang songon na somal ibadah ibagas gereja. Marketepatan ma ai halani situasi pandemi Covid-19. Puji hita ma Tuhanta, martarima kasih ma hita bani Tuhan in, bersyukur bani segala situasi ni goluhta, janah boi ma homa hita gabe marhasadaon i tongah-tongah ni kurianta. Selamat marpesta inang ma ibanta kuria on. Shalom, horas, salam sehat. Tuhan memberkati. Terima kasih. Salom ma hubanta inang GKPS Bogor. Patut ma hita martarima kasih hubani Tuhan Naibata, halani ibere ope panorang hubanta melaksanahon pesta Minggu Wanita yang ke-63. Age pe melalui Zoom, tong dope hita marmalas ni uhur mamestahon Minggu Wanita bani sadari on. Seng halani Covid-19, mintor morung malas ni uhurta mamuji pasangapkon goran ni Naibata Bapa in. Selamat marpesta Minggu Wanita ma banta, sai lambin tarpuji ma, marmulia ma goran ni Naibata, marhitei pesta Minggu Wanita tahun on. Sonai ma, tarima kasih. Hanami padaskon selamat marpesta inang hubani hita haganupan. Horas, horas, horas. Salom. Hanami mangkatahon selamat Pesta Minggu Inang sa-GKPS tahun 2021. Tarlobih hubanta inang i huria GKPS Bogor on. Tuhan Jesus mamasu-masu hita haganupan. Amin. Terima kasih, Ibu. Ibu, aku ingin berterima kasih padamu atas setiap kasih yang Engkau berikan untukku, keluargamu, dan sesamamu. Tentang senyum yang tetap merekah walau saat datang badai masalah. Aku tahu ibu sering menangis di sudut kamar rumah kita sembari berdoa, mengeluarkan semua beban yang berkecamuk di dalam dada. Dunia sedang tidak baik-baik saja, Bu. Dunia sedang dilanda lara dan duka. Banyak nyawa yang menjadi korbannya. COVID-19. Iya, itu penyebabnya. Pada kondisi saat ini, ibu dituntut menjadi seorang guru bagi anak-anakmu yang belajar dari rumah. Menjadi ibu yang pandai membagi keuangan di tengah penurunan ekonomi akibat pandemi. Menjadi seorang sahabat yang memberikan pundaknya sembari mendengar cerita anak-anaknya. Menjadi wanita pekerja keras yang harus serba bisa dengan membagi waktu yang ada. Ibu, setiap peluhmu yang jatuh terselip semangat yang tak pernah rapuh. Aku tahu saat ini engkau ingin mengeluh perihal setiap kebutuhan hidup. Di tengah COVID-19 ini, engkau memilih menceritakan semuanya kepada Dia, Sang Pencipta umat manusia. Semangatmu menunjukkan bahwa engkau mampu berjalan dengan sabar, menghentakkan kaki dengan tegar. Terima kasih, Ibu, selalu berpijar di kala aku redup, merangkulku di saat aku runtuh. Terima kasih buat ragamu yang tetap kau relakan diterpa debu-debu. Terima kasih selalu menegaskan bahwa semua akan baik-baik saja. Lelahmu jadi upah sehatmu. Pengorbananmu jadi bekal tiap langkah jalanmu. Satu kata yang dapat kuucap saat ini hingga nanti. Aku mengasihimu tanpa kecuali. Selamat Minggu Inang GKPS 2021 untuk seluruh ibu hebat di mana pun berada. Dalam gelap, mereka yang tersesat, hati kami iba seperti hati-Mu, Yesus. Berikan pada kami hati yang mengasihi, jiwa-jiwa yang belum mengenal kasih Bapa. Mereka yang dalam gelap, mereka yang tersesat, hati kami iba seperti hati-Mu, Yesus. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, roh do use hanami manrogop mangindo hu lobei-Mu ale Tuhan. Martarima kasih Tuhan, halani iahapkon hanami do pangiring-iringion panogu-noguon-Mu hubannami bani ari-ari na dob salpu. Tuhan, malas tumang do uhur nami kuria-Mu, tarlobih ma hanami inang haganup sa-GKPS. Halani boi hanami marpesta inang sadari on Tuhan, sonai homa Hari Perempuan Sedunia. Tuhan Yesus, somalni riap do hanami odor marpesta i rumah-Mu na mapansing in. Tapi bani panorang on Tuhan, halani kondisi nami, keadaan i negara nami on, akibat COVID-19 Tuhan, seng boi hanami martumpu riap. Ai pe Bapa, tong do malas uhur nami, age pe hanami markebaktian melalui virtual. Tuhan, buei tumang do pangindoan nami hu Bamu, ai ma humbani niombah nami nari, na dob iondoskon Ham hubannami ale Tuhan. Humbani balita nari, iondoskon hanami hu Bamu Tuhan, mangelek hanami hu Bamu Tuhan, ase Ham ma tongtong Bapa mampardiatei tumbuh kembang ni sidea, ase boi bertumbuh niombah nami in haganupan ibagas na dear. Tuhan, sonai do ma age niombah nami na dob memasuki bangku sekolah, SD, ronsi perguruan tinggi Tuhan. On pe iondoskon hanami hu Bamu Bapa. Halani parsikolahan ni sidea bani panorang on lang ilaksanahon songon na somal. Bere Ham hasabaron hubannami inang Tuhan, mendampingi niombah nami na marsikola, na marlajar i rumah. Tuhan Yesus, ididah Ham do homa age niombah nami na sedang mencari pekerjaan Tuhan. Tolong berikan mereka Tuhan jalan. Bere Ham ma petunjuk hubani sidea Bapa, ase boi dapot sidea pekerjaan ni sidea sesuai hubani keahlian ni sidea masing-masing. O Tuhan, sonai do homa age niombah nami na sedang mencari pasangan, na dob panorangni mendapat pasangan Tuhan. Tongtong do iondoskon hanami hu Bamu, ase Ham ma Bapa patuduhkon dalan. Yakinkan kami Tuhan, yakinkan anak-anak kami Tuhan, bahwa Tuhan akan menyiapkan sesuatu indah tepat pada waktunya. Tuhan, buei tumang do na sihol sihorjahonon nami Bapa. Sonai ma homa tarlobih renovasi ni gereja nami i GKPS Bogor on, domma mulai ipungkah Tuhan. O Tuhan, ididah Ham do haganup siparhorja ijin, pemborongni Bapa, petugasni, tukangni Tuhan. Tolong Tuhan, baen Ham sidea lebih teliti Bapa, lebih hati-hati, lebih bertanggung jawab Tuhan bani horja ni sidea, ase ibagas malas ni uhur sidea mangkorjahon haganupan in Bapa, ase hasilni pe boi maksimal. Buei tumang do Tuhan na sihol sibahenon nami, tapi sipata lang tuk gogoh nami Tuhan, terlebih jemaat-Mu GKPS Bogor on. Ihasiholhon uhur nami do Bapa memiliki lahan parkir na adong i sekitar gereja nami. On pe Tuhan, lang boi ibuat hanami, lang boi ibahen hanami anggo lang marhiteihon ni pangurupion-Mu. Halani ai Tuhan, mangelek hanami hu Bamu Bapa. Ham ma tongon paganjangkon tangan ni hasoman na rejekini lebih banyak, lebih baik Tuhan. Ase ibagas toruh ni uhur ra hanami mangurupi haganupan in Bapa, halani keperluan nami riap do in. Tuhan, ididah Ham do homa age negara nami on. Panorang on gok habiaran do hanami, ibagas hagobiron do hanami ganup panorang Bapa. Lang bebas hanami berkebaktian, lang bebas hanami marhasadahon Tuhan, lang bebas hanami berkegiatan. Tuhan, adong do artini in haganup ibahen Ham. Ham ma tongon mangidah haganupan in Bapa. Ham do pasalpuhon in haganup Tuhan anggo marosuh Ham. Tuhan Yesus, hubagas tangan-Mu iondoskon hanami homa age hasoman nami na ibagas parnaboritan. Tarlobih ma pobuda nami Jarlin Sen Saragih, pakon inang Nyonya Rahotman Saragih boru Damanik. Domma martahun sidea boritan Tuhan. Holong atei-Mu Bapa, hu Bamu iondoskon hanami sidea, manatap ma Ham Tuhan bani kondisi ni keluarga on. Baen Ham homa age keluarga na mangabaru pe, tongtong Ham marianan ibagas sidea ale Tuhan. Ase lambin orot ni sidea hu Bamu Bapa, ulang lupa sidea mangindo gogoh na bayu hu Bamu Tuhan. Buei tumang ope hasoman nami na ibagas parnaboritan, baik ma ai na dong i rumah sakit nuan, baik ma ai pemulihan na adong i rumah Tuhan. Ham do mangidah haganupan in Bapa. Holong ateimu Tuhan, hubamu iondoskon hanami sidea. Manatap ma Ham Tuhan, sai andohar podas sidea malum sehat jorgit use Bapa, ase boi marhasadaon pakon ni keluarga. Tuhan Yesus, sonai do homa iondoskon hanami full timer nami hubamu. Pandita nami, vikar nami, age pe HMJ nami Tuhan, hanami majelis Tuhan. Baen Ham ma tongon hanami saud paruhuran ale Tuhan, tarlobih pimpinan nami ale Tuhan. Ase ulang marnaloja sidea mambaen na madear Bapa i pohon anggurmu. Baen Ham ma homa hanami lebih bertanggung jawab selaku majelis, sintua, syamas. Ase tongon-tongon ihorjahon hanami horja nami in, domu hubani harosuh ni uhurmu. I atas ni haganupan in Bapa, pardosa na banggal do hanami. Salpuhon Ham ma dosa nami in ale Tuhan, ase talup hanami mangindo manrogop hubamu. Holong ateimu Tuhan. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, roh hanami mangindo janah martarima kasih Bapa. Amen. Pitah Ham do tongon Tuhan Naibata na sintong. Sagala bangsa roh hu lobeimu, marsombah pasangapkon Ham. Paima itangar hita ambilan, puji hita ma Tuhanta, marhitei Haleluya nomor 472, ayat 1 pakon ayat 2, seng adong na dos. Kita berdoa. Puji dan syukur kami panjatkan kepada-Mu, ya Tuhan, karena berkat kasih-Mu kami boleh berkumpul pada saat ini untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Saatnya, Tuhan, kami akan mendengarkan sebagian daripada firman-Mu. Biarlah firman Tuhan yang disampaikan oleh hamba-Mu ini dapat bekerja sesuai kehendak Tuhan. Apa pun yang akan disampaikan, supaya dapat menjadi berkat buat kami semua. Kami mohon, siapkanlah hati kami supaya menjadi pendengar yang baik dan dapat menerima firman yang disampaikan. Terima kasih, Tuhan. Kami sambut firman-Mu hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Inang age sonai na maposo. Mungkin tene adong do ra ibanta songon na sukun-sukun, ai mase songon na hanami inang na martugas bani kebaktianta minggu sadari on. Ase botohonta bahwa sadari on ai ma pesta Minggu Inang se-GKPS. Jadi ai do ase hanami inang ganup nongkan martugas bani panorang on. Malas uhur, dear, Bapa Inang, sonai age na maposo, na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Songon ambilanta bani minggu on, ai ma na ibuat humbani Perjanjian Lama, boi buka hita Bibelta, na tarsurat bani 2 Musa 20 ayat 1 sampai ayat 11. Dan di dalam bahasa Indonesia, mari kita buka Alkitab kita. Kita buka Keluaran 20 ayat 1 sampai dengan ayat 11. Ase dear ibasa hanami hanjon bahasa Indonesia, boi paihut-ihut hita ibagas uhurta tene. Kesepuluh firman. Lalu Tuhan, maaf, lalu Allah mengucapkan segala firman ini. Akulah Tuhan Allahmu yang membawa engkau keluar dari tanah Mesir, dari tempat perbudakan. Jangan ada padamu Allah lain di hadapanku. Jangan membuat bagimu patung yang menyerupai apa pun yang ada di langit di atas, atau yang ada di bumi di bawah, atau yang ada di dalam air di bawah bumi. Jangan sujud menyembah kepadanya atau beribadah kepadanya. Sebab Aku, Tuhan Allahmu, adalah Allah yang cemburu, yang membalaskan kesalahan bapa kepada anak-anaknya, kepada keturunan yang ketiga dan keempat, dari orang-orang yang membenci Aku. Tetapi Aku menunjukkan kasih setia kepada beribu-ribu orang, yaitu mereka yang mengasihi Aku dan yang berpegang pada perintah-perintah-Ku. Jangan menyebut nama Tuhan Allahmu dengan sembarangan. Sebab Tuhan akan memandang bersalah orang yang menyebut nama-Nya dengan sembarangan. Ingatlah dan kuduskanlah hari Sabat. 6 hari lamanya engkau akan bekerja dan melakukan segala pekerjaanmu. Tetapi hari ketujuh adalah hari Sabat Tuhan Allahmu, maka jangan melakukan segala pekerjaan, engkau atau anakmu laki-laki, atau anakmu perempuan, atau hambamu laki-laki, atau hambamu perempuan, atau hewanmu, atau orang asing yang di tempat kediamanmu. Ayat yang ke-11, sebab 6 hari lamanya Tuhan menjadikan langit dan bumi, laut dan segala isinya, dan Ia berhenti pada hari ketujuh. Itulah sebabnya Tuhan memberkati hari Sabat dan menguduskannya. Amin. Ai ma dasni. Nasiam Bapa, Inang, sonai na maposo na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Bicara tentang buku 2 Musa on, bani hata Indonesia disebut di dalam Alkitab ai ma Keluaran. Bani hata Inggris isobut do Exodus, yang artinya itu ex hu darat atau keluar, odus sama dengan dalan. Jadi Exodus artini ai ma ijon pardalanan ni halak Israel sanggah kaluar hun Masir, laho menuju ke tanah perjanjian, ai ma tanah Kanaan. Songon na boi botohonta, di dalam perjalanan bangsa Israel kaluar hun tanoh Masir, begitu banyak mengalami kesulitan, banyak mengalami pergumulan, mengalami percobaan di dalam perjalanan mereka. Jadi, karena begitu banyak kesulitan-kesulitan yang mereka hadapi, mereka sering memberontak, Sering marungut-ungut, sering bersungut-sungut, tapi dengan kasih setia Allah terhadap bangsa Israel, mereka tetap dibebaskan, mereka diselamatkan keluar dari tanah perbudakan, yaitu tanah Mesir. Karena Allah sudah menyelamatkan mereka, Allah memberikan 10 firman Tuhan kepada bangsa Israel melalui Musa, dengan maksud supaya bangsa Israel tetap mematuhi peraturan-Nya, tetap setia kepada-Nya yang telah menyelamatkan mereka, yang sudah membebaskan mereka keluar dari tanah perbudakan. Bapak Inang yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus, jadi apakah yang diminta Allah kepada bangsa Israel di dalam perikop kita hari ini? Ai ma pertama pasal ise do Ia. Na paduahon pasal sonaha do marpambahenan hubani Naibata. Anjaha ai ma na gabe isi ni titah on, ai ma titah na parlobei das hubani titah na paopatkon. Basa hita ayat 1 pakon ayat 2. Di sini Allah menegaskan siapa Dia di hadapan bangsa Israel. Ai ma boi basa hita di ayat kedua. Akulah Tuhan Allahmu yang membawa engkau keluar dari tanah Mesir, dari tempat perbudakan. Songon na ibotoh hita tene, anggo sahalak jabolon boi kaluar humbani parjabolonanni, halani adong na paluahkonsi. Dob ipaluah, jabolon ai maningon sujud menyembah kepada orang yang paluahkonsi, bukan kepada tuannya yang pertama atau tuannya yang terdahulu. Jadi, tontu maningon tuan ni na sonari ai ma na sipasangaponni. Begitu jugalah dengan Allah. Dia mau supaya bangsa Israel memandang-Nya sebagai penyelamat mereka, karena mereka sudah diselamatkan dari tanah perbudakan. Ai do ase ihatahon Naibata hubani bangsa Israel ibagas ayat 3, on ma titah na pertama, "Jangan ada padamu Allah lain di hadapan-Ku." Kenapa? Tentu di sini Allah menghendaki monoteisme, yaitu kepercayaan kepada Allah yang tunggal. Karena Allah itu satu dan yang berkuasa penuh atas segala sesuatunya. Karena Allah lah yang menyelamatkan mereka dari Mesir, bukan allah-allah lain. Jadi orang Israel harus lebih takut, lebih mengasihi dan lebih yakin, lebih percaya terhadap Allah daripada terhadap segala-galanya. Allah harus dijadikan pada posisi yang terutama dalam hidup manusia. Sonai do homani hita tene inang. Halani paramangonta do na setiap hari mangkaholongi hita, na selalu menyertai atau bersama dengan kita di dalam susah, di dalam hal senang, ketika kita sakit ataupun ketika kita bersukacita. Jadi tontu lebih hormatan ma hita hubani pargotongta, lebih setia ma hita hubani pargotongta. Tidak boleh ada suami lain di depan kita ataupun di belakang kita. Sonai homa nasiam bapa tene, halani inang do na selalu setia mendampingi nasiam, sanggah boritan, sanggah marmalas ni uhur, inang do na selalu setia bersama. Jadi nasiam pe tontu holongan ma uhur nasiam hubani inang i rumah daripada hubani inang na legan. Tapi porsaya do hanami, anggo i GKPS Bogor on, seng adong na sonai tene. Amin. Jadi na mangihut ai ma, sonaha marpambahenan dompak Naibata. Dalam ayat 4 sampai dengan ayat 6, disebut di sana Allah mau supaya kita Jangan membuat bagimu patung yang menyerupai apa pun yang ada di langit atau yang ada di bumi atau yang ada di dalam air untuk disembah. Ijon berarti Allah melarang supaya jangan menyembah atau bersujud kepada Allah lain yang dibuat atau diciptakan oleh tangan-tangan manusia. Kita tidak boleh meminta kehidupan atau meminta rezeki kepada patung-patung. Kita juga tidak boleh memanggil roh-roh orang mati atau meminta pertolongan kepada dukun. Selain itu, kita juga tidak boleh memiliki benda-benda yang kita anggap sakti untuk kita jadikan sebagai jimat. Jadi, ase hita pe haganup seksi inang atau nasiam homa orang tua, biarlah iman kita semakin maju, ulang songon halak na lape manandai Tuhan, yang masih mempercayai jimat-jimat atau jolom-joloman ini, ase anggo ibotoh hita hinan, gati do orang tua, anggo laho niombahni merantau, baik itu untuk sekolah atau laho marhorja hu perantauan, suka diberangkatkan dengan bekal jimat atau jolom-joloman ase boi ia sehat-sehat i perantauan. Tapi anggo hita na domma maju imanta, berangkatkanlah anak kita merantau dengan doa dan dengan motivasi yang dari Tuhan. Yang kedua, apa yang Tuhan mau supaya kita marpambahenan hu Bani? Yaitu jangan menyembah nama Tuhan Allah dengan sembarangan. Karena Allah akan menghukum orang yang menyalahgunakan nama-Nya. Tanda ni hita mengasihi dan menghormati Allah adalah jangan kita suka mengutuk, jangan suka mengumpat, berbohong dan menipu dengan memakai nama Allah. Selayaknya nama Allah itu baiklah kita panggil pada saat kita berdoa, saat kita membaca Alkitab, saat kita bernyanyi puji-pujian, saat kita sedang kesusahan, saat kita di dalam penderitaan. Di situlah nama Tuhan yang selayaknya kita panggil. Jadi anggo dong sukun-sukun tene banta inang, siapa yang lebih sering ngomel? Ise hita ina, siapa kita yang na gati marepet i rumah? Tontu mungkin tene bahat ma na manjawab ibagas uhurni, inang. Hita inang on ma na gan bahatan marepet i rumah. Tidak apa-apa inang, kalau kita inang yang lebih banyak merepet di rumah, kalau itu demi kebaikan atau demi disiplin anak-anak kita. Tapi dengan firman Tuhan ini kita janganlah sedikit-sedikit ngomel atau marah kepada anak kita karena kesalnya kita dengan sikap anak kita. Kita menyebut nama Tuhan dengan sembarangan. Misalnya ya, "Ya ampun Tuhan Yesus, ai mase ma songon on nakal ni anakkon." Di sana menyebutkan nama Tuhan itu dengan sia-sia. Jadi lang tepat pada waktuni tene, lang tepat pada tempatni. Selanjutni, naha do hita marpambahenan dompak Naibata? Ai ma, kita mengingat dan menyucikan hari yang dikuduskan. Mengkuduskan artinya mengkhususkan atau membedakannya dengan hari yang lainnya. Di dalam 6 hari kita sudah bekerja, dan pada hari yang ketujuh saatnya kita berhenti bekerja untuk beristirahat. Karena Allah juga menciptakan langit, bumi, dan isinya di dalam 6 hari, dan pada hari yang ketujuh Dia berhenti dan beristirahat. Dan pada saat hari ketujuh ini, hari istirahat, baiklah kita berkumpul bersama-sama dengan keluarga, bersyukur, memuji dan memuliakan nama-Nya dengan beribadah, mengikuti kebaktian Minggu. Dengan demikian, kita sudah memberi hormat dan perhatian kepada Allah yang ada di dalam Alkitab. Nah, kita sebagai inang pe, mari kita menjadi orang yang pertama kali di rumah untuk mengajak semua seisi rumah kita untuk beribadah pada saat hari Minggu. Walaupun saat ini kita hanya bisa beribadah di rumah masing-masing, kitalah yang harusnya inang pertama kali mengingatkan suami dan anak-anak kita untuk mengikuti ibadah Minggu. Bukan artinya malah kita yang inang pertama sekali atau pertama-tama yang mengajak anak-anak kita, mengajak suami kita untuk pergi berjalan-jalan, pergi berpiknik pada saat hari Minggu, padahal kita belum mengikuti kebaktian ibadah Minggu. Jemaat yang dikasihi Tuhan, di dalam hukum Taurat yang pertama dan sampai keempat di atas, menyatakan hubungan vertikal antara manusia dengan Allah. Hal mengasihi Tuhan Allah. Karena Allah itu penuh kasih, maka kita pun harus mengasihi-Nya. Ke-10 firman Tuhan diberikan kepada bangsa Israel dengan tujuan agar mereka selalu hidup setia kepada Tuhan. Saudara-saudara yang terkasih, di dalam nama Tuhan Yesus, dari nats kita hari ini mengingatkan, dengan situasi masa pandemi seperti sekarang ini, yang kita alami sudah hampir 1 tahun, dan bukan hanya di negara kita saja, bahkan juga di seluruh dunia, yang tentu punya dampak yang sangat berpengaruh di dalam kehidupan kita. Ase pasingatkon, ase tongtong ma hita setia hubani Naibata. Jangan kita putus asa. Tetaplah setia mengasihi Allah dengan segenap hati, jiwa, dan akal kita. Kehidupan di dunia ini bisa berubah-ubah, ilmu pengetahuan bisa berganti-ganti. Termasuklah dengan perubahan masa pandemi ini, gaya hidup kita juga sudah berubah. Sudah berganti. Kita sudah semakin sering pakai masker. Di mana-mana kita wajib pakai masker. Di rumah sendiri pun kita pakai masker. Bahkan sekarang kita ya inang, domma jenges-jenges nongkan marsalon, tetap memakai masker. Tapi semuanya itu tentu untuk kesehatan kita bersama, untuk keselamatan kita bersama. Dan selain masker juga, kita lebih sering mencuci tangan daripada makan. Itu semua karena keadaan. Kalau dulu, mungkin kita kalau mau makan, wajib cuci tangan. Kalau sekarang karena keadaan berubah, itulah yang sering kita lakukan. Tapi di dalam ayat ini, di dalam nats kita hari ini, diingatkan supaya cara kita mengasihi Allah atau memperlakukan Allah tidak bisa berubah, harus tetap sama. Songon minggunta sadari on ai ma minggu Okuli. Artini sai mangkawah do matangku dompak Naibata. Bahwa seluruh harapan, keinginan, atau rencana kita selalu tertuju kepada Allah. Sukacita, kebahagiaan juga harus berkenan kepada-Nya. Di saat beban hidup menimpa, banyak pergumulan, dukacita silih berganti atau apa pun itu, arah dan dasar kehidupan kita haruslah kepada Kristus. Jadi Bapa Inang, daripada lalap hita marungut-ungut, lalap sukun-sukun tentang kapan si corona ini berakhir. Kapanlah kita bisa beribadah bersama-sama di gereja? Kapan kita bisa mardalani dengan bebas? Songon mingguta homa sadari on tene minggu pesta Minggu Inang. Walaupun kita merayakannya tidak bersama-sama di gereja karena situasi pandemi ini, tetap itu tidak mengurangi semangat kita untuk ikut merayakannya. Kita bisa memeriahkan pesta Inang di era pandemi ini dengan tetap ikut dalam beberapa perlombaan walaupun hanya melalui rekaman. Bahkan latihan koor pun bisa kita lakukan melalui rekaman atau melalui aplikasi Zoom. Semua kita lakukan dengan semangat, dan sebahagian besar program seksi inang tetap bisa berjalan. Kita bisa ber-PA setiap Kamis. Di dalam PA kita bisa saling mendukung, saling marsitonggoan, saling memberikan support kepada saudara kita yang di dalam kesusahan, marsiarahan. Kalau besok ada PA, kita sering mengarahkon ase ulang lupa hita patar mar-PA da Inang. Itu udah salah satu ikut kita ambil bagian dalam mengasihi Allah sebagai inang di gereja. Ase marsiarahan tongon, ase boi hita inang marbuah. Karena kita yakin Tuhan tidak akan memberikan sesuatu kepada kita tanpa ada tujuan. Masa-masa sulit sekarang yang kita hadapi juga adalah pemberian dari Tuhan, agar kita semakin tahu bagaimana cara mengasihi dan memperlakukan Tuhan dengan benar. Jadi, selamat pesta Minggu Inang ma hubanta. Tetap semangat ganup inang. Tetap setia dalam pelayanan untuk memuliakan nama Tuhan. Amin. Mari kita berdoa. Kembali kami datang ke hadirat-Mu, ya Tuhan Allah kami, di mana Tuhan kami sudah mendengarkan sebagian daripada firman-Mu. Biarlah Tuhan firman ini bisa kami pakaikan di dalam kehidupan kami sehari-hari. Ajari kami Tuhan supaya kami tetap setia kepada-Mu. Di dalam kesulitan apa pun kami tetap setia untuk mengasihi Tuhan. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen bindu 116, ayat 17 das hubani ayat 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, hambamu do harohan ni pasu-pasu na dong bannami, na gabe bohal ni goluhnami ari-ari. Nuan iondoskon hanami do hubamu na gabe tanda tarima kasihnami bani holong pakon pangkopkoponmu. Jalo anjaha papansing Ham ma galangannami on, gabe galangan na misbo i lobei-lobeimu. Marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa, roh do Ahu Tuhan. Marhitei diatei tupa, roh do Ahu Tuhan. Ham Naibatanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa, Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Amos bindu 5 ayat 14. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Syalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganup kuria GKPS Bogor. Selamat Pesta Minggu Inang dan Hari Perempuan Internasional ma ihatahon hanami. Tarima kasih ma hatahonnami hubani haganup na mendukung acara nami on. Na parlobei, Bapa Pandita Nopel Saragih, Bapa Pandita Amri Tondang, na paduahon, Vikar Ita Karlina Tondang, na patoluhon, PHMJ GKPS Bogor, na paopatkon, tim multimedia, na palimahon, pakon haganup kuria, tarlobih hubani haganup inang. Malas uhur, boi terlaksana pesta inang bani sadari on, ibagas na dear haganupan. Hansi secara virtual, janah ijon ipadas hanami masalah dana, pangurupionta hu kas inang, na ipatupuh hita secara take and list, na domma i-share hanami i grup masing-masing seksi. Ibagas pelaksanaan nami on, buei do na hurang, ibagas ai hanami mangindo maaf hubani hita haganupan. Sai andohar ma hita boi lambin sada, songon hata tema, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria, marsitungkolon, pakon marsipatoguhon, ampa marsipardiateian, mandompakkon paruntolon ni goluh. Amen. Sonai ma hata nami, diatei tupa ma ihatahon hanami. Sonari das ma hita bani acara lomba. Saksihon hita ma piga-piga rangkaian acara parlombaan. Na parlobei, lomba puisi, na paduahon, lomba marbusana Simalungun, na patoluhon, lomba doding Solo, na paopathon, lomba TikTok Tortor Simalungun. Ase riap ma hita manaksihon acara on, sonai ma hata humbaen nami, tarima kasih ma. Salam sehat ma hubanta haganupan. Horas, horas, horas. buat sehatmu, pengorbananmu jadi Marilah kita sembari berdoa, mengeluarkan semua beban yang berkecamuk di dalam dada. Dia Sang Pencipta umat manusia. Semangatmu menunjukkan bahwa yang jatuh, terselip semangat yang tak pernah rapuh. Aku tahu saat ini engkau ingin mengeluh. Ibu dituntut menjadi seorang guru bagi anak-anakmu yang belajar dari rumah, menjadi ibu yang pandai membagi keuangan di tengah yang harus serba bisa. Dengan membagi waktu yang ada. Yang menjadi korbannya. COVID-19. Ya, itu penyebabnya. Semuanya. Kepada Dia, Sang Pencipta umat manusia. Semangat. Kulku di saat aku rapuh. Yang Engkau berikan. Keluarga. Dunia sedang dilanda lara dan duka. Banyak nyawa yang menjadi korban. Ibu dituntut menjadi seorang guru bagi anak-anakmu yang belajar dari atap sihol uhur nasiam, sihol nasiam mangidangi melalui rekaman, hanami tim multimedia siap do mangurupi nasiam, ase boi hita jojor mambahen kebaktian na laho mamuji Tuhan. Sonai ma hata humbennami humbani tim multimedia, ihatahon hanami, horas, horas, horas.